pere ja kodu unejutud . katkine tolmuimeja . Aimar Seller . tolmuimeja läks katki . keegi oli kas siis hoolimatusest või kogemata oma sokitooli alla visanud ja ema oli just tolmuimejaga tolmu võtmas . tolmuimeja tegi mõnuga oma tööd , undas rahulolevalt ning ajas põrandal tolmurulle taga , kui järsku tõmbaski soki torusse . esialgu ei saanud tolmuimeja aru , mis temaga juhtus . hing oli kinni ja jõud kadus ära . kurgus oleks nagu mingi takistus olnud , ajas hirmsasti köhima , kui ta muidugi oleks köhida osanud . ka ema ei saanud aru , miks tolmuimeja enam ei tööta . muudkui urises ja susises , kuid tolmu enam ei imenud küll vajutas ta lülitusnuppu sisse-välja , isegi raputas kergelt masinat ja tegi tolmuimeja luugi lahti . selle , mille all on tolmukott , mis tuleb täis saades ära vahetada . tolmukott ei olnud veel täis , ema oli nõutu . sellist asja polnud tal kunagi juhtunud , et tolmuimeja läheb rikki ja töö jääb pooleli . tolmuimeja polnud küll uus , kuid oma tööd oli ta siiani korralikult teinud varsti tulevad lapsed koolist ja tal on toad veel üle tõmbamata , muutus ema rahutuks . tolmuimeja oli samuti kurb . alles oli ju kõik hästi . esikus sai rõõmuga jalanõude taldade alt pudenenud mullatükke ja muud õuest tuppa sattunud sodi endasse imetud , siis tavapärane tiir köögis , leiva ja saia purulaua alt kokku krahmates , vahel tuli ka mõne kartulitüki ja makaroniga rinda pista nüüd siis elutoas , kus alati saab õige hoo sisse ja on kõige rohkem ruumi ja avarust , vot selline prohmakas . tolmuimeja kuulis , et tema helistas isale . Nad rääkisid pikalt ja laialt . paljudest asjadest ta väga hästi aru ei saanud , aga ühte sõna ta teadis ja see ajas tal hirmu nahka . Nad lubasid ta remondimehe juurde viia . remondimeest tolmuimeja kartis kunagi ammu , kui ta alles päris uus oli , läks temast midagi rikki ja ta viidi remonti . ega ta väga hästi ei teadnud , mis see remont tähendab , kuid siis oli ta mitu päeva kodunt eemal ja tunkede sonud toimetasid tema kallal . kruvisid kõik katted maha , vahetasid tal mingisuguse lüliti ära ja lõpuks sai ta jälle tööle . juba siis oli isa emale öelnud , et tea , kas tasub üldse temaga jännata või oleks hoopis targem uus tolmuimeja osta . aga kuna teda sai viia garantiiremonti , siis isa leebus ja ta saadi jälle tööle . ega tolmuimeja ei teadnud , mis see garantiigi tähendab ja seda rohkem hirmul ta oli . ta oli oma praeguse eluga väga rahul , töö oli konti mööda ja pererahvas hoidis teda . suurema osa ajast istus ta küll kapis , kus oli üsna pime ja ei näinud suurt midagi . see-eest meeldis talle kuulata , mis ümberringi toimub . kas tulid lapsed koolist koju , ema tegi köögis süüa , või puuris naaber järjekordset auku seina . tolmuimeja lemmikteemaks olid muidugi tolmurullid . küll ta mõtles ja arutles endamisi , millest need tolmurullid on tehtud ja kust nad tulevad . sest iga kord , kui teda jälle kapist välja võeti ja ta usinalt tööle asus , olid kõik toanurgad ja kapitagused tolmurulle täis . praegu aga ei olnud tal tolmurullideks aega . mis siis juhtub , kui mind viiaksegi remondimehe juurde ? mõtles ta pingsalt . see oli enam kui kindel , et kui remont ei aita ja teda korda ei saa , vahetatakse ta uue vastu välja . ta oli nii mõnigi kord kuulnud ema-isa rääkimas , et võib-olla oleks asjalik osta juba uus tolmuimeja , sest kõik pidavad muudkui kallimaks minema ja uue ostmine võib olla isegi odavam kui vana parandamine . igatahes olid tolmuimejal närvid läbi ja hirm nahas . siis tuli isa koju kõigepealt vahetas ta riided ja hakkas arvutis uudiseid sirvima . emal polnud toit veel valmis , lapsed olid ka oma tubades ja nii tegi isa aega parajaks . kuna uudistes ta midagi põnevat ei leidnud , märkas ta tolmuimejat toanurgas kössitavat . kuule , ma korra vaatan ise seda tolmuimejat , hüüdis ta emale kööki . ema vist isegi ei kuulnud midagi , sest vastust ei järgnenud . isa pani juhtme seina ja vajutas sisse lülitamise nuppu masin võttis tuurid üles ja justkui töötas , aga seda õiget vunki polnud . häda vaevu liikus õhk tolmuimeja torus . isa lülitas tolmuimeja välja . ta mõtles natuke ja keeras tolmuimeja küljest imemisvooliku lahti . ta piilus sinna sisse ja proovis puhuda . isal läksid põsed punni ja suurest pingutusest nägu punaseks . siis tõi ta oma tööriista sahtlist jupi traati , painutas traadi sirgeks ja hakkas seda voolikusse ajama mõne aja pärast pupsas vooliku teisest otsast välja sokk , mille tolmuimeja endasse oli tõmmanud . süüdlane oligi leitud . nüüd keeras isa vooliku taas tolmuimeja korpuse külge ja lülitas mootori sisse . kõik töötas . tolmuimeja tundis tohutut kergendust . esiteks ta sai jälle hingata . õhk vuhises läbi tema ilma igasuguse takistuseta ja seega sai ta taas tööd teha teiseks , kui ta nüüd töötab , ei viida teda remondimehe juurde ning ta ei peagi seda enam kartma . viimane sõna muidugi jäi emale . ema oligi just elutuppa astunud , sest kuulis tolmuimeja tuttavat mühinat . sa said selle korda , rõõmustas ta . jah , see oli vaid ainult sokk , vastas isa tagasihoidlikult . ema kallistas isa tänulikult ja palus kööki . söök oli just valmis saanud tegelikult on see ikka väga armas ja hea tolmuimeja , mainis ema toast lahkudes . tolmuimeja oli rõõmus . ta oli jälle kindel oma kodus ja töös , mida armastas . ja ta sai jälle mõelda tolmurullidele , millest nad küll on tehtud ja kust nad tulevad . nii et kui sul on vahel sokk või sukk kadunud , uuri ka ema või isa käest , ega tolmuimeja seda endale pole napsanud . head ööd .